الله أكبر. الله أكبر. فاتحة. آمين. فاتحة. إياك نعبد. الفاتحة. السلام عليكم. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. آمين. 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 الحمد لله رب العالمين. وصلى الله عليه وسلم. اللهم. فاتحة. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Я шийла, я вай дийца бусалба дин лийла дагалаьца, укхун гонахьа дӀаэтта, укхун мехий маьла. لا إله إلا الله оалаш яьккхача Даьла еза йоаккхача цӀерах баьнна маьл. Пайхамара, пайхамара дезал дийхкача салаватех баьнна маьл. Шахьадат доаладарах, астагӀфируллахӀ оалаш Даьлага гешт дехарах, яьча Ӏамалах, Ӏибадатах, гӀозача гӀулакхах Дала воашкабенна маьл, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьлера салот-салам-моаршал хилда цунна, хьалха Даьла элча хинна волча Мухьаммад пайхамара, вай пайхамара, Дала къайле а, гуча а тоайойла цун вай устаза Илсха-Юртарча Хьажийна. Даьла элчанна, вай устаза Илсха-Юртарча Хьажийна кара гӀолла укх вай бусалба вешийна лийденга далар. Оаш баларатар оаха белар, Везан Даьла, из маьл укх лийденга кхоачийла. Бале яле бале яц, Ӏаспийча яле Ӏаспа яц. Балийча, Ӏаспийча, йийца дарже лакхъяьча мулкий совъяц. Я АллахӀ, Везан Даьла, хьа шортта болаш бола къахетам, элчан шафаӀат, устаза беркат, Къуръан, иман, шайх гӀозал, укх лийденга тхога кхачийта, нийсса вошал гӀерах. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Ассаламу Ӏалайкум, устаз. Хьаьший ший вай марша доагӀалда шо. Даьла, Даьла элча, вай устаз раьза хилва шоана. Дала гешт укх лийденга долда. Укх юрта яха а яхар, укх нус йолаш дӀаяхар, эггара хьалха ший цӀен да раьза вар укхо. Цо ший маьр-даь, эздий нус яр ер. ГӀурц Ӏалош цӀагӀа дукха адам чулаттар укх. Дукха дика наха ура лаьттар, дукха наха сискал яр саг яр. Цул тӀехьагӀа Буро тӀа хьалбахар цул тӀехьагӀа. Базар тӀа вахар, гӀулакха вахар, деша вахар, балха вахар, акхарча хьаьша воагӀаш вар. Нах беза безаш, укхул дукха наха сискал даь, цхьаькха кхалсаг хургйоацаш, иззал дика саг яр-кх. Дукха лазар, бала Ӏайшар укхо, Дала гешт долда, Дала раьза хилва. Массанена Даьла раьза хилва, Дала могаш-маьрша долда, Дала эша ма долда. Дала гешт долда, яр хьа юрта даьха нах да тхо. Укхун да мурдий тхьамада волча Йоран-Ясаре. Укхун да тхо дай цхьана йина ба, укхун воша Муса, тхо цхьана деша даьгӀа да. ДӀа юрта вагӀача дика болча нах да хьай. Ер кхий, ер йоӀ йолча хана деза, ламаз долаш, марха долаш, куц-сибат долаш, наха дукха езаш. Яха-яха, хьайна саг я ер, дӀахо дар маьрцӀашкахь дар хӀама цхьа ма яларе ахьа. Дукха бала, согту Ӏайша, укхо лазар лийна, дукха лазар хилар-кх укхун тӀехьарча хана. Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, бусалба саг ва. Укх дунен чу лазар кхийтташ, алхьамдулиллахӀ, Даьлагара да-кх лазар, магар аьнна. إنا لله وإنا إليه راجعون аьнна, цун кӀалсаца волаш вола саг. Дала къинош цӀенваь мара Дала духьал гӀоргвац аьнна. Укх дунен чу кӀацхала оттадаь хинна дола лазар бусалба сага Дала цунах бекхам ца бутаргвац аьнна. Ер лелаш йолча хана дарба лоархӀа а лоархӀаш, дика а йолаш, къонах хьабаьнна дезал, ламаз долаш, марха долаш, Адам вайна массанена вовза волаш, мехка дукха волаш, тахан дийца саг хьа а эттав, цул совгӀа, тахан хӀама дакъа ламаз деча хана укхо, из Ӏацалам тахан мударрис волаш саг ва, шийца деша ваьгӀа хиларца, из воккха Ӏалам саг хиларца, цунна укхун лерхӀам бе, укхун ваӀаз. Даьла вовзар дика ба хет цунна, масал да шоана из, ме баьхка тахан. Дала даькъала йойла ер. Дала из мо бола дезал кхебе бола кхалнах кхеболба вай. Дала гешт долда вай массанена. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ер Лида дика саг хилар, Даьла цаӀ веза, элча бакъвеш, устаз, къоабалвеш, дика саг хилар. Дика дийна гӀулакх долаш, хоза гӀулакх долаш, оцаца йолаш, кӀаьда мел йолаш, дика гӀалгӀа саг хилар тешал да тхо дийна. Дика гӀалгӀа саг яр ер. Лелаеш яр ер, кхенаш яр ер, чӀоагӀа дийна гӀадйодаш яр ер. Дала даьгӀал йойла ер. Массане Даьла раьза хилва цунна. Хьакъехкари массане а оалаш, Елида, я, цу гаргара кхозза шу сов хайта вӀаший, гаргара да. Даьла вовзарца, ер матта Ӏайс йолча хана, из эггара хьалхара хамо гаргара нахаца иштта йолаш, ламаз дика долаш, марха дика долаш, елена йолаш, безаме йолаш, хоза чакх ма яр ер. Даьла вовзар дика дар мара укхунна ала хӀама доацаш дика саг ма яр ер. Дала йиза ма ти декъал йойла хьона. Дала иман, сабар долда бусараш. Дала зерат долда массане хьа мел баьхкарий. Ассаламу Ӏалайкум, массане. Даьла раьза хилва шоана массанена. Шоана мел дукха дийцача, дийца вогӀа дика саг яр ер. КӀаьнк волча хана, бераш долча хана дика хов, ший хьан веза, ший мала фусаме чуваха веза. Я кормаш мо багӀача хана, дийна Ӏоводе, бийсан воде, Ӏуйрийна Ӏоводе, маьр даьца, маьр наца яхаш ма яр ер. Укх коа мара вахача хана боацаш, иштта, саг яр ер. Къамаьл саг яр ер. Мецвеннар цига водар, чам бар цига водар. Тура хьа Буро хьалбахача тӀехьагӀа студент вар, ахар цига вар. Унахо вар, ахар цига йийсавоаккхаш вар. Деша вагӀар, ахар цига воаккхаш вар. Базар тӀа вахар, ахар цига вар. Пхьера Ӏооттае хӀама, Ӏуйрийна ца оттаеш, иштта яа мала оттаеш. Фусам эггара дикагӀа болаш, дезале болаш, хьаьша эггара дикагӀа болаш, мотт болаш, дезале, дика хьал саг яр, къамаьл саг яр, безаме саг яр. Да, устаз аьннад, ший цӀен даь, бакъ йолаш, кхо бусалба кхаьча кхаьба, цун Ӏалашъе, ший хьадийца яхаш дола, цу мухӀаре дӀалаха йиш йолаш саг яр кхер. Даьла Элча устаз раьза хилва, иштта бусалба наха хьаотташ веннар ала ца дезаш, зама йий вайна тахан хьаэтта латташ яр. Веза хинна волча АллахӀа кхийра моттиг дика йойла хьона. Ӏамал ечун раьза хилва, устаз шийна раьза хилва. Даьла раьза хилва шоана, баркал хилва шоана, укх гӀулакха оттагӀа мел яьнна шоана. Дика гӀулакх дар вай, дика болх хилар, дика саг яр ер, ца аьлча кхы укхунна ала хӀама доацаш, иштта дика саг яр ер. Дезал хоза кхебаь саг яр ер, шоай динахьа хьаболаш, мостагӀа дола хӀама доацаш хьаена саг я ер. Массанена Даьла раьза хилва шоана. Амин. Амин. Кхы Ӏецалуш хьаюкъе ваьнна вола со гӀар яц, со дӀахадда ала хӀама дац. Баркал хилва шоана. Даьла раьза хилва шоана. Тхо дийна долча хана дӀавоарзавац. اللهم صل على الفاتحة. آمين. الفاتحة. الله.